Crónicas 1. Un Adam, Set, Enos. 2. Kenan, Malalel, Yered. 3. Enoch, Matusalén, Lamec. 4. Noé, Sem, Cam y Jafet. 5. Hijos de Jafet. Gomer, Magog, los Medos, Yaván, Tubal, Mesec y Tirás. 6. Hijos de Gomer. Askenas, Rifat y Togarmas. 7. Hijos de Yaván. Elisa, Tarsis, Kitim y Rodanim. 8. Hijos de Cam. Cus y Mirrayim, Put y Canaán. 9. Hijos de Cus. Seba, Jabea, Sakta, Ramá y Sapteca. Hijos de Ramá, Seba y Dedán. 10. Cus engendró a Nimrod, que fue el primer hombre poderoso de la tierra. 11. Mirrayim engendró a los luditas, anamitas, laavitas, naftujitas, 12 patrusitas, caslujitas y caftoritas, de donde proceden los filisteos. 13. Canaán engendró a Sidón, su primogénito, a Yet, 14. Y al Jebuseo, al Amorreo, al Girgasita, 15. Al Gibita, al Arquita, al Sinita, 16. Al Arvadita, al Semarita y al Jamatita. 17. Hijos de Sem, Elam, Asur, Arpaxad, Lud y Aram. Hijos de Aram, Us, Julio, Geter y Mesec. 18. Arpaxad engendró a Selah y Selah engendró a Eber. 19. A Eber le nacieron dos hijos. El nombre del primero era Peleg, porque en sus días fue dividida la tierra, y el nombre de su hermano era Yoctán. 20. Yoctán engendró a Almudad, Selef, Hasarmavet, Yerach, 21. Adoram, Usal, Dikla, 22. Ebal, Abimael, Seba, 23. Ofir, Jabea, Yobab. Todos ellos hijos de Yoctán. 24. Arpaxad, Selah, 25. Eber, Peleg, Reú, 26. Serug, Nahor, Terah, 27. Abraham, o sea Abraham. 28. Hijos de Abraham, Isaac e Ismael. 29. Sus descendientes son estos. El primogénito de Ismael, Nebayot. Después, Kedar, Adbel, Mipsam, 30. Misma, Duma, Masá, Hadad, Tema, 31. Yetur, Nafis y Kedma. Estos son los hijos de Ismael. 32. Hijos de Ketura, concubina de Abraham. Dio a luz a Simran, Joksan, Medan, Madian, Yisbak y Suyaj. Hijos de Joksan, Seba y Dedan. 33. Hijos de Madian, Efa, Efer, Enoch, Abida y Elda. Todos ellos son hijos de Ketura. 34. Abraham engendró a Isaac. Hijos de Isaac, Esaú e Israel. 35. Hijos de Esaú, Elifaz, Reuel, Yeus, Yalam y Coré. 36. Hijos de Elifaz, Temán, Omar, Sefi, Gatam, Kenaz, Timna y Amalek. 37. Hijos de Reuel, Nahat, Serach, Sama y Micha. 38. Hijos de Seir, Locan, Sobal, Sibón, Aná, Disón, Eser y Disán. 39. Hijos de Locan, Jori y Oman. Hermana de Lotán fue Timna. 40. Hijos de Sobal, Aleán, Manahat, Ebal, Sefi y Onam. Hijos de Sibón, Airia y Aná. 41. Hijos de Aná, Disón. Hijos de Disón, Jamrán, Esban, Yitrán y Kerán. 42. Hijos de Eser, Bilán, Saaban y Yadán. Hijos de Disón, Uz y Arán. 43. Estos son los reyes que reinaron en el país de Edom antes de que hubiera rey entre los israelitas. Bela, hijo de Beor, el nombre de su ciudad era Dinabá. 44. Murió Bela, y reinó en su lugar Jobab, hijo de Seraj, de Borra. 45. Murió Jobab y reinó en su lugar Husam, del país de los Temanitas. 46. Y murió Husam, y en su lugar reinó Hadad, hijo de Bedad, que derrotó a los Madianitas en los campos de Moab. El nombre de su ciudad fue Abit. 47. Murió Hadad, y reinó en su lugar Samla, de Masreca. 48. Murió Samla, y reinó en su lugar Saúl, de Rehobot-Anar. 49. Murió Saúl y reinó en su lugar Baal-Hanán, hijo de Acbor. 50. Murió Baal-Hanán y reinó en su lugar Hadad. El nombre de su ciudad era Paí, y el de su mujer Metabel, hija de Matred, hija de Mesab. 51. Murió Hadad, y hubo jeques Nedón, el jeque Timna, el jeque Aliá, el jeque Yetet, 52. El jeque Olivamá, el jeque Ela, el jeque Pinón, 53. El jeque Kenas, el jeque Temán, el jeque Mipsar, 54. El jeque Magdiel, el jeque Irán.
Estos fueron los jeques de Edom.